Taava, ja, qassivisoruloortumik timmisartorpugut. Kisianni nuanneruloorpoq first classimiikkatta tassami ila katinnikooriaratta immitsinnut iluatitsilaarlugu. Qaa, Polo Price. Qanittoq. Nuann. Taanna takorloortuaannarnikuusarput taanna Maldiverinitta. Ja. Taava qeqartaannaagami nammineq ineraqarluta qanorluunniit iliorsinnaallutalu sulaarlutalu immamut. Ja. Soorlu iterniittaa. Ilumoortumik. Soorlu eqeersaataarsuarluni taava pilersaarusiutaanni ituttarluta. Suliuna feriartugut tassa honeymooneqqammerluta, ja, ka honeymooneqqammerluta. Suliuna feriartugut katikkatta tunissutissiaq Katuami tunniukkiartori. Gavekortimik tunisinnikuugatta. Taava oorinngortuutigisinnaanartoq aperiniar. Katuamukarujoortumik. Så. Nice, katippunga. Ila eqqumaat. Kia ilimaat. Tassannga. Ja. Ullut 14-ersuit peqanngilagut. Immaqa misigisaqarnikuungaaratta allaanngilaq sivisunerusumik peqanngissimalluni. Uanga naamik imakku pilersaaruteqanngilanga nuliannguara sumi pineq caféqateqaramigooq, assut sumiinnerpoq. Massakkut qanoq islaasilu. Tassa aatsaannguaq ippassaanikut tikittuusoq, suli tassa feriarpugut. Ja, ullut marluk qaangiupput uanga sulileqqissaaq. Suli bryllupsrejse, honeymoon periodemiippugut. Qatsinngilisi. Suu, suu. Naluara tassa asukiaq. Tassa meerartaassagutta taava peqqutaarusoor. Eqqartulaarparput soorunami angalanitsinni kisianni tassa illu allinngikkutsigu tunisariaqassavarput. Kisianni taama. Kisianni tamakku aasiit tassa takkukkumaarput nalunarumaanngilaq. Ila. Taamaappoq. Tusaqqissaaq kammalaat imaat Katuamukalaarlunga ila qujanarujussuaq ulluni qaninnerni takujumaarpugut iliaas. Aap, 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 bye. Sooruna. Isilerpoq. Nammineq meeraq. Qanormaa qimattat? Aperis. Qanoq utoqqaatiginersoq, qanoq utoqqaatiginersoq paasilerpoq. Aperilaariaq qanoq utoqqaatiginersoq. Qangami. Ajunngilaq. Qanga? Qaammat pingasut qaangiupput. Aa, ilaa. Qaa, tuttaqartartit. Ilaa. Takujumaarpugut aasiit. Ilaa. Bye. Qaammat pingasunni utoqqaassuseqarpoq. Taava laasipigissava? Laasi. Aperivit kina ataataanersoq? Ilami. Takuneerlu, takuneerlu. Kina ataata? Akitaasi. Rolig. Uangaanngilaq aaversereerpunga.